Karibu karibu, Festival Sika iwacu mu Burundi. Emwe, je kuva aho numviye ko Festival Sika izobera mu Burundi uno mwaka, numvise ari akanyamuneza ntangere cyane ku mutima, kuko bwa mbere nabibukije nije muririmbyi w'Umurundi yayitumiwemo ubwa mbere mu 2009, tubifashijwemo na Madame Fifi, ico gihe yari mu bategura iyo festival hariya muri Benin nyene. Urumva rero twarashoboye kugenda, mugabo twagiyeyo bigoranye kuko invitation yaje iteba, umwanya wo kuja kurondera abadufasha amatike. Twaragiye kudodora hariya na hariya, bamwe ntibavyumva, abandi bakatwereka ko ata buryo bafise, eka abandi nyene ntibatwishure. Uko biragira nyene turagira ikibazo. Ariko mugabo ndagira amahirwe ko nari nsanzwe ndi muremesha kiyago kuri Centre Jeune Kamenge, ndavyiganira Padiri Claudio Marano, aranyumviriza, arambwira ati: "Itike nzoriguha ugende." Ubwo rero tuba turagiye muri festival. Dushitseyo twasanga nyene ari festival itunganijwe neza, hari ibihugu vyinshi vyashika nka 15 vyayitabiriye. Abantu bari baba bashushe cane gose, baba nyene baba bavugavuga cane nyene, baba nyene baba nyene bakangana cane uko. Hama rero kandi hama haragira turamenyana, turagira ama échanges. Hama haragera ku munsi rero wa yuko nyene duhiganwa. Abantu batangura baragenda guhiganwa, bakaduhamagara mu bihugu. Ariko mbwana ndabibutse yuko bo abantu bahari baje guhiganwa baba baza bafise abantu ba présenta, abantu bavuga bakamuvuga, akaba afise kandi n'abandi bantu bamutambira. Uko performance yiwe abagize iba ari performance iri exceptionnel, kuko biba ibintu biryoshe cyane kuraba rwose. Ariko jewe nari ndi jenyene, nta wundi muntu yamvugira ngo yari ahari, nta n'uwa ntambi yari ahari. Ariko mugabo naragerageje kugira introduction nziza yaje jenyene, salle yose ndayiririmbisha. Haba mu nyuma ndaperforminga "Il est beau mon pays", abantu bose barayikunda, ndayibaririmbisha, bose bararirimba. Eka mpejeje amashwi kabisa maraba menshi y'umwizero nyene. Hama rero hageze yuko batanga amanota, bavuga ubaye uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu. Burundi bavuga yuko uwa mbere ari je Steven Nsogo, natahukanye Sika 2009. Iyo prix nyene iba ari y'urwo rubanza. Hari n'andi ma prix, mugabo hariho prix ibisumba zose y'urwo rubanza nyene, yuko ari je nayitahukanye mu Burundi. Eka kabisa vraiment barankomera amashi, baramfotora ntabwo nyene kabisa vraiment indirimbo "Il est beau mon pays" barayivuza, biraryoha nyene. Uko nyene Burundi boratahukanye iyo prix, barangisha n'ama émissions hariya nye ku mateleviziyo hariya hanye ya hariya. Eka byari ibintu vyiza gose, yeah. Nuvuga ko bimeze neza, bihimbaye. Ntasha naho nyene baranyakira neza, no mushikiranganje baraje kunyakira, na Centre Kamenge baranyakirira, barangirira nyene agacortège keza, byari biryoshe. Eka kuva rero ico gihe, kuva ico gihe abaremvyi b'Abarundi rero bacibaza batangura bitaba, batangura kwitaba iyo festival. Kandi bo nibaza ko bagenda bitagoranye cyane, kuko umwanya wo kwitegura baba bawuronse, si nkuko jewe noba nayigiyemo. Umva rero ico ni ikintu ciza. Hama rero uno munsi rero haciye imyaka 13, kumva ko Festival Sika ije kuba mu Burundi, umva ko nta repubulika kwishima no kuryoherwa. Nicyo gituma mfashe aka kanya mvugira ico ndabivuze, ko ngire ico mvuze n'umunezero wanje ndawugaragaze. Hama nkaba kandi nsaba, ntumirira, nsaba Abarundi bakunda umuziki, abajejwe intwaro n'abandi Barundi bose bakunda nyine igihugu, baze bafashe abo bantu bako barategura iyo festival izigende neza, kugira abashitsi baje bava hanze baze baryoherwe, babatembereze, baze bagire ibihe vyiza mu Burundi, babatembereze. Hama nabo baze bahiganwe mu bandi. Abarundi bose baze bitabira bose iryo higanwa umunsi rizoba, baze bagitabe kugira bashigikire ari byo Abarundi nabo bazoba bari, kandi bashigikire n'abandi, kuko jury bihari ngahonye iba ari jury internationale, ntabihengamira. Uwagize neza niwe atwara ico gikombe, iyo Sika, iyo award. So bize bigende neza, bagira ibihe vyiza mu Burundi, maze nibasubira inyuma baze bavuga ati: "Twagiye mu Burundi, mu Burundi hameze neza, mu Burundi igihugu ciza." Bakivuge neza, Burundi bugire ishusho ryiza mu makungu no muri Afrika, bija biciye mu muziki w'Uburundi, biciye mu muco n'akaranga. Nico rero ashaka kuvuga. Hama nkaba rero nkenguruka, nishimye kubona nshobora kuvuga kino kintu nyene cari ku mutima wanje. Rero ni harambe umuziki w'Uburundi. Niharambe umuziki wo muri Afrika, niharambe Burundi, niharambe n'urukundo na Afrika.